รุ่นคุณก็แอดวานซ์กว่าผมมากครับสมัยผมไม่ได้มีผลสอบภาษาอะไรขนาดนี้นะครับSCI33205 ครับ YouTube ก็เปิดไลฟ์ให้นะครับโดยที่คาดว่าจะไม่หน่วงกันนะสมัยผมนี่นะครับก็ไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามหาลัยก็จะเปิดไปเขาเรียกว่าอะไรจัดการภาษาอังกฤษอีกรอบหนึ่งครับก็ประมาณนี้นะครับYouTube ไปแล้วนะครับแล้วก็ผมต้องส่งลิงก์อันนี้ให้ใช่ไหมก็ Gmail Gmail SCIS Recent Okay, good morning, formally. Welcome you to SCI33205 ครับก็สวัสดีเป็นทางการนะครับก็เนื่องจากเราคะแนนเข้าเรียนมันสูงนะครับก็ขออนุญาตเช็คชื่อนิดนึงครับจริงผมก็เหมือนคุณนะครับไม่ชอบการเช็คชื่อไม่ชอบการสอบโหดหนักนะครับแต่พอมาเป็นผู้สอนอย่างเงี้ยผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นคุณครูหรืออาจารย์ในชีวิตเลยครับอยากจะเป็นทำงานวิศวกรมากกว่าครับอ่าก็ว่ากันไปครับมันมาถลำมาอาชีพนี้แล้วครับโอเคผมก็ต้องเต็มที่กับงานนะครับเพราะมีคนรับผิดชอบหลักสูตรนะครับเขากำชับมาเรื่องเก็บคะแนนคุณนะครับจริงๆผมก็เหมือนคุณครับผมก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรด้วยนะครับแต่ว่าพอทำงานก็ต้องนะครับเต็มที่กับเขานะครับโอเคso I need to open the Circular E plus program the class attendance คนที่ส่งมาล่าสุดที่ไลน์นี่
เดี๋ยวชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมเข้าไลน์ก่อนหมายเลขอะไรคนที่ส่งมาให้ล่าสุดเอามีพิมพ์ชื่อมาด้วยพิมพ์ชื่อก็ได้นะแต่ว่าจะดูกล้องเป็นหลักนะครับเดี๋ยวจะเรียกทีละคนครับพิมพ์ชื่อมาก็ได้ครับ เพราะว่าในมีดเนี่ยสั่งอัดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีหลักฐานด้วยนะครับใช่ไหมเดี๋ยวเผื่ออะไรนะเดี๋ยวอย่างที่ผมลงผิดอะไรเงี้ยก็คุณก็ยังมีรูปหลักฐานใช่ไหมครับพิมพ์ชื่อมาก็ได้ครับmoment ไอโอเคเขาเขียนว่าชื่อเต้ครับชื่อเต้น่าจะเป็นชื่อเต้ครับโอเคI don't know what number 25อะไรนะโอดปัดท้ายนี่โอดเจริญnumber 3 right anyway I have to so this is the file right for our class attendance นะครับก็มีการเรียนไปหลายรอบก็จะเริ่มทำไฟล์ class attendance ให้คุณดูนะครับว่าที่คุณลากันเนี่ยมันเป็น0หรือเป็น1นะครับเหตุผลใช้ได้ไม่ใช้ได้นะครับโอเคเนี่ย I need to share the screen to you window no the screen entire screen this one okay so now you can see our class attendance file right number 3 right is the person who is on leave according to your request oh I'm sorry I didn't send you the link in YouTube right ถ้าใครอยากดูที่ YouTube แบบเดี๋ยวส่งลิงก์ให้อาจารย์ครับมีคำถามครับครับเชิญครับครับผมหลังจากเช็คชื่อหลังจากเปิดกล้องครับผมสามารถออกมีแล้วก็ไปเรียนใน YouTube ได้ไหมครับจริงๆผมอยากให้อย่างนั้นนะผมเน้นที่คุณภาพนะครับแต่ว่านะโอเคครับคือมีให้เห็นหน้าเนี่ยให้เห็นกล้องเนี่ยนะครับเป็นนโยบายของผู้คุมเขาเรียกว่าโปรแกรม e-plus ของคุณนะครับผมปฏิบัติตนอย่างตอนแรกเนี่ยที่มาเปลี่ยนคะแนนให้เลือก1เลือก2เนี่ยก็ไม่ใช่เจตจำนงของผมนะครับเขามาเรียกว่าอะไรเซาซีอะไรให้ผมตรงเนี้ยนะครับก็ผมอาจจะไม่เห็นคุณตลอดเนาะแต่ว่าเข้าใจว่าคุณมีความรับผิดชอบนะครับใครรับผิดชอบดีหรือไม่ดีก็คืออนาคตของคุณนะครับอย่างรุ่นพี่ครับรุ่นพี่ก็จะเขาเรียกว่าอะไรรุ่นพี่คนไหนที่รับผิดชอบดีเขาก็ไปที่ดีๆไม่ใช่หมายถึงไปสู่สุคตินะครับหมายถึงว่าคุณจบม .6 แล้วที่คุณควรจะไปในชั้นระดับปริญญาตรีคุณก็จะไปในสถานที่ดีๆมหาวิทยาลัยดีๆโอเคไหมครับ M604 right okay I send you the YouTube link
Okay, so in the YouTube, I need to share the screen where we are going to include your appearance in the class, right? Okay, let me. I need to change the Google Chrome to นะผมไม่ชอบเสียเวลาตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าโรงเรียนเขาให้ทำเนาะผมอยากเปิดมาแล้วสอนเลยเหมือนรุ่นพี่คุณนะครับไม่ต้องเสียเวลากับของจุกจิกอะไรพวกนี้นะมากมาย anyway you need to be available in the camera right now because I'm going to check whether you appear in class or not and it will be only once okay I'm not the person who will randomly check your appearance okay the first person นะครับหมายเลข1นะครับกันตะพลครับขอเห็นหน้าหน่อยนะครับครับอาจารย์โอเคเรียบร้อยครับกันตะพลผ่านนะครับ the second number the second student พิเชษพงศ์ครับพิเชษพงศ์ครับผม พิเชษพงศ์okay the next one is the third student right which is the person who sent me the request here right ปัทานินนะครับใช่ไหมส่งมาตรงนี้นะเดี๋ยวผมสดๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวลืมนะครับชัดที่สุดจะเป็นที่ YouTube เพราะผมก็ไม่รู้ว่าปีหน้าหรือปีไหนที่ Google Classroom เขาจะยอมให้เป็นเรียกว่าอะไรนะ1070หรือเปล่า1070p อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยถนัดเลยนะโอเคthis is the compilation for the third student right let's move to the fourth person ชื่อจริงเรียกออกเสียงว่าอะไรครับขออภัยด้วยนะครับเพตราครับเพทราโอเคชื่อเพราะมากเหมือน เพตราครับเหมือนคนฝรั่งเลยนะครับชื่ออันนี้นะครับโอเคnormal present the person ณัฐพัฒน์ครับครับผมณัฐพัฒน์เดี๋ยวขอดูหน้าแป๊บนึงครับแป๊บนึงโอเคเห็นแล้วเรียบร้อยครับณัฐพัฒน์โอเคครับthe sick person ขออนุญาตเล่นใน YouTube นะครับอาจารย์ตามสบายเลยครับขอบคุณครับเห็นกล้องเห็นหน้าเห็นกล้องก็คือผมไม่ได้เช็คคุณตลอดเพราะผมก็ต้องมีสมาธิกับเนื้อหาที่จะกล่าวให้คุณฟังครับโอเคthe seven ปะภาวิทย์ครับมีคนไหนไลน์ไหมครับปะภาวิทย์คุณจะเห็นว่าที่ท้ายไฟล์ผมตั้งโทรมีแล้วออกบินโอเคครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรผมมองครับปะภาวิทย์อยู่นะครับโอเคไหมแล้วคุณไม่เปิดกล้องให้ผมเห็นคุณหน้าตาเป็นตัวการ์ตูนซึบาสะหรือว่ายังไงครับเนี่ยผมหลอดเองครับคุณเอาหน้าตาที่ผมเห็นมีอยู่คนนึงหน้าการ์ตูนอย่างเงี้ยให้ผมเห็นเขาก่อนแชทเยอะอยู่นะครับผมไม่แน่ใจผมเห็นอยู่คนนึงเอาหน้าจริงครับหน้าจริงคุณให้น้องมาทำให้หรือเปล่าให้พี่ชายให้เพื่อนมาครั้งเดียว15คะแนนคนนี้เคยอันนี้คือแว่นเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมครับหรือว่าแว่นจริงคุณนะครับเนี่ยอันนี้ได้ครับหน้าผมจริงๆโอเคประมาณนั้นปะภาวิท the eighth person เรียกว่าอ่านว่าอะไรนะครับชวินนะครับภ
ถ้าผมอ่านผิดขออภัยครับ ขออนุญาตไปเรียนใน YouTube นะครับ ตามสบายเลยครับขออภัยผิด ชวิน ชวินนะครับชวินโอเคชวินให้เห็นสภาวะตัวคุณอยู่หน่อยอยู่บนรถอยู่อะไรก็ได้ผมไม่สนนะครับโอเคไหมขอให้ว่าคือตัวคุณจริงๆโอเคเรียบร้อยครับผมคุณมีการ์ตูนอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนะครับเก่งกว่าผมมากใช้งานโปรแกรมอะไรพวกนี้ครับชวิน number 8 and number 9สุรัตน์ประวีนครับประวีน please ฮัลโหล สุรประวีนโอเคเห็นเสียงโอเคเรียบร้อยครับสุรประวีนนามเบอร์10กสิดิตครับ ครับ กสิดิตขึ้นไหมเอ่ยกสิดิต ใช่ไหมครับ กสิดิตโอเคเห็นแล้วครับกสิดิตเอากีตาร์มา11อ๋อไมค์การช็อตครับ อ๋อมีอะไรแจ้งผมได้ทันทีนะครับยังครับ11ปัญญา11ปัญญาAre you there อยู่ไหมครับปัญญามีรูปไม่เห็นเอามีไหม ไม่มีใหม่โอเค12ทัชกรนี่หน้าเขาจะเอฟเฟกยังไงไม่รู้ทัชกรคือคนนี้นะครับที่คนนี้ดิทัชกรนะครับโอเคเรียบร้อย13นภัสครับครับผมจานอยู่นี่ครับ13 where is เห็นผมไหม โอเค13นภัสทำไมเห็นข้างเหมือนกันเลยคุณตะกี้มันซ้ำๆหรือเปล่าอะไรนะครับจานคนที่ชื่อนภัสเนี่ยทำไมหน้ากล้องมุมกล้องคุณทำไมเหมือนกับเพื่อนเลยครับผมจะเหมือนกับเพื่อนได้ไงครับจานเปิดกล้องโอเค ผมเปิดอยู่ โอเคคุณมีรูปหัวใจอะไรไม่ได้ถ่ายข้างๆโอเคเรียบร้อยครับหรือว่า Google Meet เขาค้างหรืออะไรไม่รู้ครับโอเค14ละพิษใช่ไหมครับขออภัยด้วยละพิษครับฮัลโหลละพิษขออีกรอบตะกี้มันภาพเดิมโอเคละพิษเหมือนว่ามีเขาภาพเดิมแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นละพิษวีรพัฒน์ครับวีรพัฒน์ please โอเค fine สุภสินครับจานสวัสดีครับเห็นไหมครับผมอยู่ทะเลครับขอพูดอีกรอบว่ามันในมีดยังไม่ขึ้นให้ผมเห็นคุณเลยครับเห็นนะครับผมเปิดแล้วเกิดอาการค้างไม่รู้ว่าเน็ตค้างหรือว่าอะไรนะเดี๋ยวผมพยายามปิดอะไรที่มันไม่จำเป็นก่อนนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ดูที่ไลน์ครับคุณมีอะไรผมไม่ทราบเครื่องช้าๆค้างๆนั่นครับหมุนติ้วแล้วทีนี้เลยมีพูดอีกรอบขอพูดอีกรอบนึงได้ไหมครับผมจะดูที่เครื่องอื่นจะเห็นได้ครับ คุณชื่อว่าอะไรนะสุภสิทธิ์ครับอะไรนะสุภสิทธิ์ครับสุภสิทธิ์16ผมยังไม่เห็นคุณผมหยุดแชร์หน้าจอก่อนนะเครื่องค้างแป๊บนึงนะอาจารย์ผมเปลี่ยนเดี๋ยวกลับมานะครับ17อัครวัฒน์ครับคนอื่นขึ้นนะครับตอนนี้ลูกโลกผมหมุนติ้วอยู่นะครับน่าจะเป็นที่เครื่องผมWhat should we do then น่าจะเป็นที่เครื่องผมเองครับกดอะไรก็ไม่ได้โอเคwe have to use this ครับ
โอ้ FB right in we're going to connect to 0208 นะครับผมกำลังเข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับไว้ใจไม่ได้เลยครับอินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยรอแป๊บนึงครับรอเรียกว่ารออะไรอินเทอร์เน็ตของ TOT ที่ผมสั่งครับมันเป็นของกึ่งของราชการนิดนึงครับเป็นของเรียกว่าอะไรเป็นมีส่วนร่วมของราชการครับการเดินทางของเรื่องราวนะครับคำร้องก็จะช้านิดนึงนะครับแต่คุณยังได้ยินผมจากอีกเครื่องหนึ่งอยู่นะครับโอเคไหม The call is being recorded of course external microphone stand okay so right now okay okay ผมกลับมาแล้วนะครับ I'm back to the Google Classroom Google Meet actually there was an internet problem I think ขออีกทีนะครับหมายเลข16นะครับสุภศินนะครับขอเห็นหน้าคุณหน่อยนะครับผมไม่แชร์หน้าจอดีกว่าเครื่องมันอืดครับ 16 please oh no I didn't turn on the microphone right โอเคได้ยินนะครับขออีกรอบนะครับหมายเลข16นะครับสุภศินนะครับสุภศินเจริญไกรกมลโอเคเรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับเรียบร้อย ตอนนี้ออกไปเข้า YouTube ได้เลยใช่ไหม ได้ครับตามสบายเลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ ขอบคุณครับ ผมแค่ต้องการทำอย่างที่พูดนะครับก็คือเช็คชื่อครับ16 and then 17อัครวัตรครับอัครวัตร are you there โอ้เรียบร้อยครับเห็นชัดเจนครับอีกเครื่องหนึ่งครับโอเค thank you very much and 18พงพลครับพงพลอยู่ไหมเอ่ยครับ18 number 1 18 number 2 if not I'm going to say 18 is absent except that you sent me the letter of leave later นะครับต้องแชร์นะแชร์หน้าจอให้เห็นชัดเจนนะไม่ได้หาว่าผมทุจริตอะไรหรือเปล่าเลยให้คุณเห็นชัดๆในนี้นะครับเกต5นั้นpress absent okay this 18 hit 18พงพลนะครับไม่อยู่นะครับผมเปลี่ยนเป็น absent นะครับตรงนี้นะครับ absent and then okay we skip the number 19 we go to the number 20 เมธาสิทธิ์ครับเมธาสิทธิ์ได้ยินผมไหมครับน้องกล้องได้ยินเห็นไหมครับว่าเดียวกันเรียบร้อยครับ20 เมธาสิทธิ์เรียบร้อยครับ21 ชัยสิทธิ์ครับชัยสิทธิ์ครับมาครับ โอ้โหเดี๋ยวนะครับผมสต็อปได้นี่ก่อน
ชัยสิ21ผมทำไมผมไม่เห็นหน้าคุณในกล้องนะครับอ๋อเห็นแล้วครับโอเคชัยสิรูปมาแล้วนะครับ บางเครื่องก็ขึ้นครับ บางเครื่องก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเค โชคดีที่มีหลายเครื่องครับ เห็นคุณจนได้we are going to skip the number 22 we go to as you can see here the number 18 Pongpon is denoted by absent okay he's absent and 23 the last person ธนานัทครับ ครับผม ธนานัท อันนี้กล้องขึ้นนะครับอาจารย์ โอ้เรียบร้อยครับ โอเค thank you very much so we are going to start our lecture right now ผมอาจจะเรียกว่าอะไรเอาถอดหูฟังนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ยินเสียงคุณอะไรอีกแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะคุณถ้าผมไม่ได้ยินหรือว่ายังไงนะครับ คุณก็พิมพ์ตัวหนังสือมาก็ได้นะครับ this right and we go to the lecture notes why yes here oh no still no what happened sharp screen why easy cursor right sharp monitor let me still code deleted right okay that's okay I hope that everything is fine you can hear me right ผมไม่รู้ว่าเซต YouTube ไงนะ YouTube เขาแจ้งว่าเกิดการช้านิดนึงครับ okay we go to our story and welcome you again to SCI33205 and I think we arrive at somehow the story about the no not it Brewster this one right you have already passed the snail's law right ฟังเสียงนิดนึงแล้วกันครับ you have already come over the snail's law
And now, this one. Oh my God, I need to share the screen, this computer as well. On page 75. Okay, so I need to share the screen. Okay, right there.นะครับเครื่องนี้ก็จะช้านะครับสำหรับ Google Classroom เป็นเครื่องเก่านะครับ Okay, we arrive at this model, right? And I have talked about the special effects in this scenario. As you know, this is the unpolarized light, and it is incident on this reflecting surface. Okay, it's a plane. Okay, it's a smooth area, and of course there is another plane which is denoted by the yellow one, and it's called plane of incidence. I think today we are going to have the homework. I'm not sure we would arrive at the first problem or not. The yellow one is the plane is incidence, right? And this plane is perpendicular to the reflecting surface. And of course, as we know from the first rule in the geometrical optics, the first line, okay, the incident ray, and the reflecting or reflected ray, the refracted or reflecting ray, and the normal axis here will all be on the same plane, okay, which is the plane of incidence. Sorry, I didn't see the monitor clearly. That's the first law in the geometrical optics. The second law says that the incident angle, okay, the incoming angle here, which is measured with respect to the normal axis, will be equal to the reflecting ray. Okay, the reflecting ray is also is equal to the reflecting angle, and the reflecting angle is measured with respect to the normal axis. Okay, and one special thing, of course, we know that there will be another angle, which is the reflecting or reflected angle, and it's denoted by theta b.
In here you can see it's theta B. I'm not sure this one has, the YouTube has the low stream data, so going to use the internet from this one. Okay, and we will see our spatial effect that we get from these experiments. Of course, the main interest for us is the polarizing orientation, right? Which is denoted by the E field. Okay, let's move to the next page. Of course, the plane contains the plane of incidence actually contains the incident ray, the reflected ray, the reflecting ray, and the normal. Okay, all these four lines. And the angle of the incident is the polarizing angle, theta p. Let's go to the previous page. Okay, if the incident light comes in a spatial angle, let's say it's theta p, there will be a spatial effect. Okay, with other angle there will be no such spatial effect. The spatial effect is that the reflecting components will have only a single orientation of the electric field. Okay, so it's a linear polarization. Okay, it has linear polarization. That's the reflecting component. And before we go to the reflecting components, we will say the intensity here. Okay, it's lower. Okay, is lower than the intensity at the incoming or at the input side. And for the second component, here you have two orientations of the E field. Okay, I'm not sure whether I say this or not. The meaning of this horizontal line is that this E field, okay, has these E fields are parallel to the reflecting surface, and they are perpendicular to the plane of the incidence. Okay, but this reflecting ray has only a single orientation of the E field. But for the second component, it has two orientations of the E field. The first one is the same as the reflecting component, okay, which is in horizontal way, it's parallel to the reflecting surface. Okay, it's perpendicular to the plane of incidence. The second orientation is in the opposite, is 90 degrees from the former orientation. And that's it. We go to the detail of this one. Okay, of course, this is what I have already said. This is the 2D view.ผมเปิดไลน์ไปด้วยนะเผื่อคุณแจ้งอะไรมานะครับโอเคไม่มีนะ So let's move to figure 40. Before that, you have seen the reflection experiments in 3D. Okay, this is the 2D version of the previous figure. The special thing happens in the sense that
when the incoming ray arrives with the angle theta p, okay, which is called polarizing angle. Okay, this is a special thing. The two outputs, which is the reflecting component, the reflecting ray, and the reflecting component or the reflecting ray, will be 90 degree. You can see the right angle symbol here. Will be 90 degree from each other. Okay, that's a special thing that happens only when you let the light propagates with the angle theta p. Okay, a spatial angle which is called polarizing angle. And what else? As I showed you before on the whiteboard, so I need to bring you to the whiteboard, right? ผมต้องพาคุณไปที่กระดานนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม okay, and this one I need to change the microphone. Let's go. Hello, one. Different. Hello, 1, 2, 3. Okay, you can hear. And this.โอเคฟัง YouTube นะครับได้ยินไหมครับ YouTube moment where is that MacBook and oh okay hello สวัสดีครับ okay I think you can see me in the whiteboard. I'm going to derive or give you the relationship of the figure 40s, and then we will arrive at the Brewster law, and we would go to the ได้ยินเสียงผมนะครับผมเปลี่ยนไมโครโฟนให้แล้วนะครับ in this figure. Okay, the figure on the whiteboard, it will be the same figure. Okay, the figure number 40 on the lecture notes. You can see that ทุกคนได้ยินนะครับได้ยินไหมเอ่ยถ้าไม่ได้ยินแจ้งผมนะครับทางใดก็ได้นะครับโอเคไหมได้ยินอยู่นะครับโอเค
You can hear me, no? Okay. From this figure, I think you can still see that. Okay. Everything fine, right? In this figure, you can see that when the incoming ray has the angle theta p, and the special thing that happens in nature is that the reflecting component and the reflecting component and the reflecting ray refracting will be 90 degree to each other. So from this straight line, you can see that any angle on the straight line, okay, will be all 190 degree, okay, will be equal 190 degree. So in this case, you can see that this one has already take 90 degree. So we need to add all these three angles. It's what is the black color? Okay, the black one here. You can see that the first angle is theta p, right? Theta p. The second angle is 90 degrees, so we add it with we add 90 degrees to the first angle. So the third angle, the last one, is theta b, okay, which is the reflecting angle, okay, which is measured from the normal line, and all is 190 degrees, okay, according to the line. Okay, when you measure, this should be 180 degrees. Okay, and we are going to see the relationship between theta p and theta b. I hope that you can hear me quite well, right? Okay, and what you can see is that theta p will be equal to 180 minus 90 degree and minus theta b again. Okay, and after that you can just use a simple mathematical skill. Okay, it's simple algebra. 180 and 90 will bring you to 90 degree only, and this one has nothing to do because it's a variable, so we need to leave it like that. Theta b. Okay, you can see the relationship between theta p, which is the incoming ray, and theta b, the output angle. Okay, we need to remember this relation. And what we have heard before or earlier is that we got the Snell's law, right? The Snell's law said that the product of the index of refraction of the first substance, okay, the product of the index of refraction for the first substance and the sine of the angle in the first substance will be equal to the product of the index of refraction in the second substance and the angle at the second substance. So Snell's law says that, okay, we will move from Snell's law to Brewster's law. Snell's law in this scenario says that that's the first substance or substance A. We can say that the product, which is N A times psi of the angle at the first substance, which is theta p here, okay, theta p, and it will be equal to the product of the index of refraction in the second substance, NB
I hope that the voice is all right. Okay, in both web base. NB and psi, right, of the angle at the second substance, which is theta b here. Okay, and as we know before, I'm not sure what kind of angle they would like to see. Okay, they want to see theta p, right? Okay, theta b is what we may would like to know. Okay, but let's try to substitute. Let's try to manipulate this the Snell's law in terms of the incoming ray, which is the theta p. Okay, the polarizing angle. So as you know, theta p right here. Oh, sorry, theta b is not what we want. What we get here is theta b, right? We move theta b to the left hand side. When we move theta p to the right hand side, what we get will be theta b equal to 90 degree minus theta p, right? We will express this equality in terms of theta p, and of course we have nothing to do with NB. This is NB and psi theta. Oh, sorry. 90 degree minus theta p, right here. And of course, we know what you know from basic trigonometry function is that what you get from the trigonometric function is the following. You know that psi of 90 degree minus x, okay, will be equal to cosine of x, okay, and that's the trigonometric identity that you may know from the past few years, past 2 years, and we are going to apply this formula to the last term. Okay, in what we get further is NB equals cosine of theta p. Okay, is there anything wrong with that? Okay, we get this one. Okay, and we are going to move the a single variable to each other, right? We have two variables. We have actually three variables, NA, NB, and theta p. Okay, we are going to move theta p to be at the same side. Okay, which is let's say we move cosine theta p to the left side, and we are going to move NA, okay, which is the index of refraction for the first substance, to the right hand side. So what you get will be NA to this one, right? So what you get on the left hand side is going to be sine theta p, okay, divided by cosine theta p. I'm not sure whether you can see it or not. And it's going to be equal to NB. What remaining on the right hand side is NB, and we move NA to the right hand side. It's going to be NB divided by NA. Okay, and this is the Brewster law, but it's not finished. But it doesn't finish yet. Okay, we know that this ratio is a single function in trigonometric function, right? It is actually tan theta p, right? And that's it, tan theta p. So in conclusion, the Brewster law is tan theta p equals NB divided by NA. Okay,
it means the tangent value of the incoming ray, okay, will be equal to the ratio between the index of refraction for the second substance to the index of refraction in the first substance or substance A. Okay, and if you would like to find theta p explicitly, let me clear this this space, okay, so that we can okay, if you want to see theta, if you want to find theta p explicitly, you just use the inverse function, okay, the inverse function of the tangent function, which is the arctan function. Okay, I'm not sure. I have seen some of your homework use this notation to represent the inverse function, but I don't prefer that way. Okay, you the inverse function of psi. Okay, you use this one to denote the inverse function of psi, but I don't prefer this notation because it can be interpreted into different meanings. Okay, the first meaning is what you want to express. Okay, it's equal to arc psi x, and another way is that because this is the power of -1, it can bring us ambiguity. Okay, it can mean psi x, and it's actually cosec x like this. Okay, please use only this notation. Okay, I prefer only this notation so that we will not get confused easily. Okay, otherwise we cannot communicate well to each other. So let's talk about our problem. Tan theta p equals nb by na. Of course, we need to take the inverse function of the tangent, and we are going to receive or obtain the value theta p. Okay, so if we take the inverse function of the tangent function, we will get arc tan, okay, of the tan theta p will be sorry, we don't have enough space, right? Will be equal to arctan to both sides, right? So arctan of NB, okay, by na. Please note that this ratio is the index of the destination. Okay, the second side, the index of reflection at the second side divided by the index of reflection at the first side. Okay, not the first side to the second side. Okay, the second one divided by the first one. Okay, and from this equation we will get simply theta p equals arc tan NB by NA. Okay, the destination divided by the place we start from, and this is the most important equality we are going to use further. Okay, it's called Brewster's law. Okay, you have got to know the Snell's law already. This one is called Brewster. Okay, Brewster law. Brewster law. Okay, actually Brewster law doesn't give you only this expression, but it says that the angle here will be right angle, will be 90 degrees, and the polarization
at the reflecting component will be linear. Okay, you will get linear polarization in at the reflecting components, and in this reflecting components, you will get two orientations of the E field. Okay, two orientation of the electric field. Okay, and you may ask me if we would like to know theta b, what could we find in theta b? Of course, you know that theta b is what we have already expressed here. Okay, when you get the value for theta p from this arctan function, okay, and that's the reason why I told you before we need to have the electronic calculator. Okay, please don't forget that I asked you before to have the electronic calculator. So you need this tool, okay, in the examination or even in order to do your homework. Okay, use the electronic calculator to get this arctan value. Okay, and if you would like to see, or you would like to know the value of the reflecting angle theta b or theta 2, as you like, you just use this expression. For example, if you get theta p as 30 degrees, what we get for theta b is that 90 degree minus 30 is going to be 60 degrees. Okay, at the reflecting side. Okay, and that's the Brewster law. I'm sorry for that. ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมานะครับ Google Meet Google นี้นะครับ Google Classroom ไม่ค่อยดีเลย์เท่าไหร่นะครับ anyway we'll be back to the lecture notes, right? We need to switch back our microphone. No, our microphone to the external one. Okay, this one.
this one as well. The show MV7, yes. Now we get back to the lecture notes. And okay, it's all right. Let me monitor anything that may happen. Okay, the figure 40 is quite clear like right now. We move to the next page. And we get equation number 20 as the Snell's law here. And after that, we get equation 21, okay, is known as Brewster law. In words, okay, the Brewster's law says that the tangent of the incident angle theta p, okay, which this is the spatial angle that I have told you before, equals the ratio of the two indices of refraction, okay, at both substances. And one more thing, when this condition is fulfilled, the reflecting or reflected light is completely polarized. It means you will get the linear polarization here. Okay, the linear polarization for the reflected components. Okay, when theta p is equal to arctan of the ratio between NB and NA. Okay, NB first divided, and then NA comes later. Okay, at the denominator position. That's the theory. Okay, you have seen it, and we are going to meet, okay, to see an example, which is written here. The sunlight, okay, reflects off the smooth surface of an occupied swimming pool. Okay, what is the reason why we would need the condition unoccupied? Because if there is a person in the swimming pool, the surface of the water is it will not be, okay, the surface of the water in the swimming pool is not going to be a plane. Okay, actually you can see that the surface of the water in any river or in any canal or even in the swimming pool will not be exactly planar. Okay, it has some curve and so on. But in order to solve this problem easily, okay, in the high school level, we assume that the water has the planar, okay, has the planar surface. Okay, the surface is smooth. Okay, that's why they say here smooth surface of the water in the swimming pool. Okay, and given the reflective indices, okay, the index of reflection, okay, indices of reflection for both methods. Of course, the substance above the water should be air, right? The air is above the water, and the second material is going to be water. The index
the index of refraction in the air is simply 1, okay? Actually, it's not number 1, but we assume for simplicity that the index of refraction in the air is simply number 1, okay? And the index of refraction in the water is 1.33, okay? We are going to use this number, okay? If you want to use a really accurate value, you have to go to this table, as I said to you before, okay? You just use the index of refraction for the water, okay, 1.333. This is more accurate, okay? But for us, we just use only 2 digits after the decimal points. That's enough for us, okay, in the high school level. So let's get back to the problem. Okay, if you cannot see the figure for this scenario easily, let's go to this one, okay? This is the daytime scenario, okay, daytime case. Of course, this is the air, okay? The first substance is the air. I'm not sure whether everything fine, right? In both classroom and อยู่ที่ classroom มี 15 นะผักผมออกไป 2 เหลือ 13 ที่ YouTube มีอยู่8 คนนะครับหักผมไปก็เหลือ 7 นะ7 บวก 13 20 คนนะครับที่ดูเรียนอยู่ตอนนี้นะครับ It may be the case, okay, because some of you have said you are going to be on leave, no problem. And here the first thing in physics problem is that you need to draw the figure, okay, so that you understand everything what is going on in the problem. And here, okay, this is the first matter, the first substance, as I told you, which is air, okay. That's the it's the graphical illustration, okay, from the reality. The second matter is water, and of course we are going to assign the value, the variable Na, okay, it's number 1 simply 1.00, and Nb, which is the index of refraction in the second substance, which is water here. And we assume that the boundary of water and of the air and the water is a straight line, okay. If you are so serious, is not a straight line, okay. It should have some small it should have a little bit small curve, okay. And as same as before in the 2D figure, in figure 40, this is the incoming light, and that's called the incident angle, okay. It's measured from the normal line here, okay. And according to the second law in geometrical optics, okay, the reflecting angle theta r, okay, should be equal to the incoming angle or the incident angle, okay, because we have already theta p at the input side, so the output side should be also the same angle, which is theta p, okay. Let's say this event happens in a spatial case, as we have mentioned it earlier, which is the polarizing condition, okay. This is the reflected component, okay, and the second output component is the refracted component ส่วนที่หักเหนะครับ okay ไหม and of course it should have an angle which is denoted by theta b, okay. Theta b is the reflecting angle, okay. It's also measured with respect to the normal line as well, okay, the normal line. And it's denoted by theta b, okay, as the second substance, okay. That's the scenario we are going to consider in this example. Let's go back to the question. There are 2 questions actually, okay. There are 2 questions in this example, in this problem. At what angle of reflection
is the light completely polarized. Okay. We go to the free body diagram. The question is at what angle for reflection the light is completely polarized. It means that the reflected component, the reflected ray, has the linear polarization. Okay, and this condition will happen only when the incoming angle is with the polarizing angle, which is theta p. Okay, the incident ray can take any angle, but in order for the reflected ray to be completely polarized or linearly polarized, the incoming or the incident angle should be equal to a spatial angle, which is theta p or polarizing angle. Okay, in order to answer the first question, we use the second. We have used the second law in geometrical property already, right? Which says that this angle should be equal to the incident ray. Okay, and we have already denote this variable as theta p already. We need to, as you know, we just studied the Brewster's law. We are going to use the Brewster law to find the reflecting angle, which is actually the same value for the incident angle, okay, theta p. Let's get back to the whiteboard, and we are going to solve this problem on the whiteboard. กลับไปที่whiteboard ครับsetting audio okay, and, this one. Okay, let's get back to the whiteboard. We need to clear all. Okay, we are going to apply the Brewster's law, right? Which says that theta p, the polarizing angle, is equal to arctan of the index of refraction at the second in the second substance to the index of refraction at the first in the first substance. So let's write down the formula. สูตรคุณต้องจำได้นะครับเวลาสอบกลางภาคนะครับ theta p this is the Brewster law. Okay, let's use or apply the Brewster law. Theta p equal to arc 10, right? Arc 10 of the destination, okay, index of refraction at the destination side divided by index of refraction at the beginning side or the starting side, NB divided by NA. Okay, please note that the second one divided by the first one. Okay, and of course, this is the air, this is the water, and what we know is that NB will be equal to N index of refraction in the second substance, which is water. So it water, which is, of course, we know that water is more dense than the air, so the index of refraction here should be larger than than in the air. So it's 1.33. So Na is the index of refraction in the air, the first substance. In air, it's not exactly number one, but we assume
for simplicity that it's equal to 1. Okay, and you just leave these into the Brewster equation, and it's going to be arc10 นะครับทุกคนได้ยินเสียงอยู่นะครับเสียงโอเคนะครับarc10 of arc10 of in water, okay, the second substance divided by in air, okay, in the first substance, which is air, okay, and it's actually arc10 in water is 1.33, okay, divided by in air, which is 1.00, and we need to use the calculator. Okay, just use the calculator, and what we get will be, let's get back to the calculator. 10 1.33 in degree. Okay, 10 1.33 in degrees. It's equal approximately, okay, 53.06. Okay, after we have used it, the calculator. Oh, here. What we get approximately is 53 degree. Okay, you need to write down the symbol of degree. Okay, if you don't write down a small circle at the superscript here, I'm going to understand that you say the angle in radians, okay, and it will be different. Okay, express the angle in a typical unit so that everybody can understand that. Okay, that's the first question. Let's get back to the lecture notes. Let's get back to the lecture notes. Where is that? Entire screen. Right. Oh, extend microphone. Okay. This one. Need to use the. Need to use the. Sure. Okay. Let's get back to the lecture notes. Okay. Okay. This one. We move to the previous page, right? So that we can see the second question. The second question is that what is the corresponding angle of reflection for the light that is transmitted or reflected into the water? It's quite simple, okay? This question just asks about the angle here at the reflecting component, okay? The angle in the second substance, which is the variable theta b, okay? And we will, you can find it easily, right? It's the angle which is subtracted from 90 degree. And we get back to the okay. Okay, we
go to the whiteboard again. We need to find theta b, and it's quite simple as I told you before. Theta b, which is the angle at the second substance, or the reflecting angle, will be 90 degree minus the incoming or the incident ray, which is incident angle, which is theta p, right? As we know that theta p is 53 degrees, so this one is 90 degree minus 53 degrees, and what you get finally will be 37 degrees. Okay, this one is 53 degrees. Okay, both have 53 degrees, and the angle here will be actually 106 degrees, and the angle at the reflecting component in the second substance will be this one. Okay, 37, and we need to finish the lecture right now. Okay, so the homework, okay, the homework for you is the problem related to Brewster angle. Sorry for that นะครับก็ขอจบเลคเชอร์ไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะครับ10 โมง 10นะครับ10 ครับการบ้านนะครับการบ้านก็คือการบ้านนะครับก็คือให้คุณนะครับไปหาปัญหาใดก็ได้นะครับปัญหาใดก็ได้ที่ใช้สูตรของ Brewster Law นะครับโอเค your homework right now is to find any problem. Okay, just use only one problem. Okay, try to find only a single problem that needs to use or apply the Brewster formula, which is this one. Okay, theta p is equal to NB. Theta p is equal to arctan of NB by NA. Okay, just use the Brewster formula, and that's it. Only one problem. ทุกคนพอเข้าใจนะครับ so we need to quit the lecture for today right now, and I think we have a compensating lecture tomorrow, right, on Saturday, and I think it should take the schedule for Wednesday, so we would meet again in the afternoon tomorrow. See you. Bye bye ครับสวัสดีครับมีปัญหาอะไรถามได้นะครับStop recording.